Дысон ӕхсӕв бӕрӕгбонон бакуывды фӕстӕ нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм акодтой дзуарӕфтыд цыд. Судзгӕ цырӕгътимӕ ӕмӕ Стыр Хуыцаумӕ кувгӕ ӕрзылдысты аргъуаны алыварс. Уый фӕстӕ Чырысти райгасы бӕрӕгбоны цытӕн Цхинвалы Мадымайрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Традицимӕ гӕсгӕ сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕм бафӕдзӕхсыны нысанӕн ардӕм ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Раст бинонтӕ семӕ ӕрбахастой адджын гуылтӕ ӕмӕ рӕвдуӕттӕ рухс бафтауыны нысанӕн. Ацы изӕр сӕйрагдӕр у Хуыцаумӕ скувын ӕмӕ хи бафӕдзӕхсын, нымайынц бӕрӕгбонон службӕйы хайадисджытӕ. Праздник Пасхи, великий праздник, он утверждает человеческие ценности, сближает людей, вселяет веру в лучшее. Поздравляю всех жителей Южной Осетии с великим праздником Пасхи. Рухс бӕрӕгбоны сӕраппонд арфӕйаг Чырысти райгас, бӕлвырддӕр райгас, хъуыстис горӕты аргъуантӕй. Абон мах усы шинжинад нӕхуысаимӕ дих кӕнӕм, шин кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ дих кӕнӕм, иудар иумӕ стӕм ӕнӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, ӕмӕ хуыздӕр нисынӕй иумӕ кӕй стӕм, иумийагӕй. Дысон ӕхсӕв традицимӕ гӕсгӕ Иерусалимӕй нӕ республикӕмӕ ӕрхӕццӕ хӕрзиуӕгон арт. Не мбӕстӕгтӕ йыл сӕмбӕлдысты стыр цинӕнкъарӕнтимӕ. Хӕрзиуӕгон арт апарахат кодтой республикӕйы ӕппӕт аргъуантыл. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Куадзӕны бӕрӕгбоны фӕдыл зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы цӕрджытӕн. Куыд Ирыстон, афтӕ гас дунейыл дӕр чырыстон адӕм кувынц, кувджысты дарддӕр дӕр, сӕ адӕмӕн дӕр, сӕ зӕххӕн дӕр, сӕ абоны бонӕн дӕр ӕмӕ сӕ сомы бонӕн дӕр. Мӕныл нӕ куывдтӕ хорзӕй куыд цӕуой, нӕ адӕм размӕ цы цӕуой, нӕ зӕххыл сабырдзинад куыд уа, цыдӕриддӕр зӕрдӕхсайд ис, зӕрдӕхсайд хъӕлдзӕгдзинадмӕ, рӕсугъддзинадмӕ куыд раива, ахӕм арфӕ ракурӕм Хуыцауӕй. Мӕнӕн ӕй йӕ бауарзӕд. Мӕныл ацы бӕрӕгбон азӕй-азмӕ сӕ дӕсты хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ нӕнизӕй-нӕниздӕр куыд цӕуа, Ирыстон адӕмыл ахӕм арфӕ нӕ иумийагӕй. Рухс Чырысти райгасы бон банысан ӕрцыд ӕртӕиуон аргъуаны дӕр. Стыр бӕрӕгбонон бакуывд сыххӕст кодта фыд Серги. Бӕрӕгбоны цытӕн уый загъта фарны фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, Куадзӕн кӕй нысан кӕны ног цард, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цин кӕнын ӕмӕ кувын. Христос воскресе! Христос воскресе! Аргъуанмӕ ӕрбацӕуджыты ӕхсӕнад хицауады сӕрдар Джусойты Константин дӕр уый загъта не мбӕстӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сын бахӕлар кодта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Цытджын литургийы фӕстӕ фыд Сергий традицимӕ гӕсгӕ сыгъдӕг донӕй саргъуыдта куадзӕны адджын гуылтыл ӕмӕ рӕвдуӕттыл. Косты Зӕринӕ, Косты Рауль, Медойты Ринат, Кусаты Тамерлан сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.